Kadom Karbi long rat kidam tang a video long litum chethan lo kopi aposi Israel lapen ke Palestine angbong rondo vermapu elitum a history stame langnam lo kicheng pen non present alaman same litum chethan lo lapen ke kadok avipen 53000 amunit Osomar arling githe pangrumpet pen 53000 amunit ke Gaza long thialoplo Palestine arlo la Gaza ke dostame Gaza lapen ke West Bank la Gaza adim long masi Hamas ke dolo labangso Hamas fan ke arlo osong busi penang ana country mate adet ke lakhapon no lasi Israel ben Gaza mate la Hamas atum si kache tengkheng bangso Aron ke dokok pen ajoini hada Kecho move Kijun move la pen ke medical mate la dowai an stame ave lablo hadak akhim kithurateng si non UN pen pachini ponlo Gaza long 14000 osomaratum thilot haipolo jongsi hadak rabdam dete humanitarian aid posipulo hadak Kecho Kijun ason la pen ke medical ason anstame medicine pen danglo pregjam adawai hadak pali le pulo tangte hadak Osomar tumbangke 48 hours sangbong si thilabji pulo 48 hours pusi toke tokpono bonstame 48 hours mare kalire ji labangke sitame hadak Kecho movie Kijun movie pen mare kiso kiun e pen thiponchet pop 93% Gaza long Osomar lake Kecho movie Kijun movie pen si thipopulo nalitum kaprega channel long nituma video jong si langlo putangte thekponongji alalitum a oka pran same hengno lablo malnutrition pusipulo alalitum Kecho Kijun movie pen alalitum akiso kelong mase malnutrition pulo alalitum oklong ko pimanangji lahai an ke available dehydration alang litum abang ki kreng pen ati hadak lang an same hengno lablo hadak Israel tum tengkheng lo la pen ke bangso ke tengkheng a joini hadak tomon lang an same hengno lablo hurkimo mate history long litum langdam lo protangte thekponongji kake sitame Israel la pen ke Hamas tumang bongke kacharbo mate kache tengkheng mangke sitame non hejong lake 2023 aning kan lo 7 October pen si chenglo hadak Hamas atum Israel along 3000 rockets tame lo tum de lo lasun thak si Hamas atum Israel at town mate Israel arlo ludam si 1200 amuni tum hanke pathi tikang de lo dak soldier mate army tum same de lo laben ke civilian ratum same thidun lo laben ke Hamas atum bang pharuhini abad ke alang itum Gaza long chipondelo alang itum hostages bikok lo Israel atum same state of war po declare pondelo laben ke ron ki doji phan chisiglo IDF mate la Israel military alang itum stame air strike mate rod hempen Gaza long tengkheng namlo la chotakle rang alang litum penang an Hamas long a leaders atum phan stame pathi ponlo laben ke neb samen neb nang ponlo laben ke la Gaza long infrastructure an stame mate la building an stame ki kim kerang ason an sitame halang no laplo Israel atum samay Gaza arlo luchok si tengkheng namlo laben ke hadak Israel hostages atuma phanstame alang itum pajok damlo Israel atum 2007 aningkan Israeli blockade padokolo Gaza long Israel atum si control de lo Gaza long ke hada komarsi damlong lema kupiason si damlong lema alang litum si control de lo laben ke alang litum hada Gaza long munit sitame padam long le laben ke munit chot kali lo hormu hortar an same hadak padam long delo mani bangjong si Gaza long kirabdam ji aning hangdo pustame hadak padam long delo athia lang litumen pachini pono Israel tumben pachini pono je Hamas tum lake phere me group pulo lapen ke arlo song pulo lapen ke alang litum hadak kapre kirabdam ji amen pen kaprek tumbang ko pilo alang litum risim pon rong titi la sonsta me dopu la si alang litum hayan stame block pon lablo la so joine si hadak sita me Gaza long stame punat bang Israel atum ben tengkheng chotlo la ben hadak ke outside penang tan ben jat ason sita me hadak ke supply long le derlo Israel tum ben pachini ke lalo security a reason phanopulo Israel tumben ningje pono je la so ke blockage lage ang tan pen resim sitame ke pawa nong le deji phansi bangso Israeli blockage me pado pono pulo March 2 2023 penenga nikalo la pen ke non hejong lo hala bangso arni pen ke totally block lablo la so posi medical supplies sitame 80% hormu bang ke hada kabit derlo la si UN ben pachini pono je la 48 hours angbong jong si hada Gaza somartum phanjong si rablong le pidam pajir damlong le pulotangte harak somartum nikan hini pen aber tumbangke 14000 asomar bangke thilapo nali tum same chini lo Kecho Kijun ben seli tum same rengmom chot laben geli tum Kecho ason jong si mesen me cholong le pulotangte e oglong kenang ji son an same ilitum long abidet po laben ke malnutrition por mumang dokok po ilitum oglong kenang ji ason abidet po laben ke tum pregjam akesos tame longbon po
Lapan se malnutrition pulo labeng labang so malnutrition a joini si hadak Osomar tum same tilap dahai pulo. United Nation humanitarian alang litumen pachini ponlo je alang litum bangke la Gaza long kerab dam ji phan tracks tame inghong pleng loplo. Gaza pen kon kilometers ne anve loplo alang litum track bangke hadak Asuria track dolo hadak. Supplies di Kecho Kijun pen danglok la pen ke medical supplies pen danglok la pen ke nang jason an same alang litum ke kerab dam ji phan ke chisik ding lopo la pen alang litum dam elo Gaza dung si dolo pulo bon same halabang so bloke da joni matela Israel tum ke kang che ga joni alang litum same hadak rabam tek de lopo la pen alang litum hin be ning je pon la sonjong si nang block wer lo pulo tangte alang litum same hadake ajir kidingan ke do dam wer ke tek thide ji pulo athe hadak risk tame doko lapu ke cheteng kheng ahut hala tum han same hala ke radam ji tum han same jong si ro kok pulo tangte hala tum same apranam ji lo sika fere me meson sita me do pulo se alang litum hin be same ning je pon je hadake ajir kidingan ke do wer tek the lasi towards the main ang thoda pranang ji pulo Israel tum pen an hospital along same tengkheng lo bon same Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu alang lipen ning je pon lo je Hamas tum surrender nang po alang litum ri chirung nang po pulo Israel tum abang aning khangge lason lo Gaza stame alang litum sike control kangtung alang litum si hadak kachirai kangtung US atum kupilo kaning je dun ke US atum same ning je pon lo je humanitarian a aid bang hadak pale vek nang ji pulo bon same alang litum akapre lama ke ning je hadak pale nang po humanitarian mate hada kirap pidun nang po pajir dun nang po labang salam se ning je pon cho laben ke UK France Canada bangso country tumbangke alang litum Israel phan same therlo je Israel atum Gaza long tengkheng bom lang plutangte laben ke lahai humanitarian ason hadak padam long li pali long li plutangte alang litum pen sitame concrete action and vegji pulo sitame Israel atum kaning je ke lason lo victory long li tik laben ke Hamas atum surrender di tik laben ke hala Israel atum hostages hadak Gaza long pondet hala tum phan lo li tik ke alang litum katengkheng bang ke alang litum oe laben ke bangso blockade sitame alang litum ingpupi pulo neri jungdung ke matha ke lason lo Israel atum phan same litum support dun ra hengno laben ke Gaza tum phan sitame litum support dun ra hengno athe pupu sitame alang litum violence asai se claim de lo alang litum tengkheng seroi red lo laben ke Israel atum isi ke chok che bang ke lason lo hal Hamas tum phan ke pawir ji puamen pen hadak civilian mate adai ka ve tum same thidun nang red lo 53000 amunit kadak thinang ko lo lasong bong pen 21000 ke Osomar side nali toma video lang ponik tha kapre ka channel long Osomar tum same jinso me hada Kecho movie Kijun movie pen ekdom arep tak side tum same dolo Gaza long kadoka be pen 2.3 million amuni do hada laso pen ang bong 1.9 million amuni tumake ahema reach tame ave lablo displace lablo alang litum kem long sidonang lo bon seme la ha kem long tame kateng kheng stame Israel pen do pon thulang lasia the country tumang ning je pon oje hada ke pa cho mo ve ke pa jun mo ve pen jong si la ana rat ke pa thi lo protang te lake genocide lo pulo international humanitarian law long same la bangso putha ke tok do lo pulo je komane ron hood mat hada ron amen pen ke pa cho mo ve ke pa jun mo ve pen loksi hada pena ana ki ong pia ra jong si pa thi lo lo protang te lake genocide pusi pupon populo la pen ke la bangso case same do kok populo bangso video long itum pala itum che than pon chonang ilitum kewang jilani puthod ilitum update dolo plotang de la bangso puthak same ilitum che thanang domithak mikardom